Noj qab thiab nyob zoo kuv ib tsoom mloog los yog tsoom saib nej txhua leej txhua tus. Hnub no kuj muaj zoo lub sij hawm thiab lub caij nyoog uas rov qab tau los sib ntsib dua. Es nyob li hnub no ces kuv yuav los muab txoj me dab neeg Tub Yooj Yim. Nyob li Tub Yooj Yim ntu ntawm no ces kuj yog ntu plaub kiag lawm thiab. Yuav muab tham toj uas yog ntu peb tham los tso tseg, es yuav muab ntu plaub no tham toj uas ntu peb tag los ntawd. Es kuv ib tsoom mloog los yog tsoom saib nej ho rub lub siab ntuj ntev mloog thaum pib no kom mus txog thaum xaus, es seb kuv yuav muab Tub Yooj Yim ntu plaub ntawm no piav tau lom zem thiab zoo mloog npaum li cas. Kuj muaj ntau lub ntsiab lus piav tau lom zem thiab txaus ntshai txaus tu siab sib txuam pes daws nyob hauv. Es kuv yuav muab tham xws li nram qab no rau peb sawv daws tau mloog. Lub sij hawm thiab lub caij nyoog uas Tub Yooj Yim taug kev los yog muab xub ke rov qab los mus rau pog tom Tub Yooj Yim lawv lub zos tshiab lawm lauj. Ces Tub Yooj Yim los los txog ntua rau pog tom ib lub nyuam zos. Mas lub zos no yog lub zos uas twb twb cuab tas zog thiab, kuj tsis muaj Hmoob nyob los coob thiab, muaj li ntawm 10 tawm lub qhov muag tsev ntawd kuj nyob tau lom zem xauv npog nyob rau hauv xwb. Ces Tub Yooj Yim los los txog ntawd ces ua cas lub ntuj tseem dub nciab, ces nag los kuj tseem los xuj xuav thiab. Ces ua rau Tub Yooj Yim ntub ntub tas zog thiab, ces Tub Yooj Yim tsis pom qab yuav muab xub ke los mus lauj. Ces Tub Yooj Yim thiaj li tau los mus txog ntawm ib lub tsev ntawd, ces Tub Yooj Yim thiaj tseem khob khob qhov rooj hais tias, Ub, tus txiv ntxawm los yog tus niam hlob nej puas nyob hauv tsev lawm? Yog nyob no ces ntuj los los nag tas zog li, kuv yog neeg dhau kev, es xav thov los so rau hauv nej tsev no nej ho puas kam? Ces lub sij hawm ntawd ces Tub Yooj Yim tseem hu li ntawd thiab. Ces txawm muaj ib tug poj niam Hmoob nyob rau hauv tsev, nws thiaj tseem teb rau Tub Yooj Yim hais tias, Ab, me tub, koj yog leej twg os thiab koj nyob qhov twg tuaj? Ces Tub Yooj Yim thiaj tau teb ntua rau tus niam ntxawm ntawd tias, Ab, niam ntxawm, kuv yog ib tug neeg dhau kev xwb es kuv los puag nraum lub zos puag nraud los mus xwb, es los txog puag tid ces tseem los los nag tas zog li, thiab ntawm nej zos no los kuj los nag loj heev li, es kuv tsis pom qab yuav mus tom hauv ntej, es kuv xav los so hauv nej tsev no, es ua li ntawd no nej ho puas xyeej thiab nej ho puas caiv li cas, thiab nej ho puas kam kuv los so hauv nej tsev? Mas tus khub niam txiv no mas nws yeej muaj ib tug ntxhais thiab. Tus ntxhais ntawd kuj yog ib tug ntxhais uas zoo nkauj tas zog thiab. Ces khub niam txiv no thiaj tseem teb rau Tub Yooj Yim hais tias, Ab, me tub, yog hais tias los los nag tas zog koj ho, tsam no los twb yuav tsaus ntuj thiab ces los so rau peb no seb nag puas tu thiab kaj ntug tag kis koj mam li sawv kev mus los yeej tau. Peb tsev no kuj tsis tshua muaj neeg coob thiab, tsuas muaj kuv tus txiv wb thiab kuv wb niag ntxhais xwb. Ces Tub Yooj Yim thiaj tau hais kiag rau tus niam ntxawm ntawd tias, Ub, niam ntxawm, yog li ntawd no ces ua koj tsaug na. Es ua li ntawd koj tus txiv thiab koj tus ntxhais mus dab tsi lawm? Ces thaum no ces tus leej niam ntawd thiaj tau teb rau Tub Yooj Yim hais tias, Me tub, twb yog kuv tus txiv thiab kuv tus ntxhais nkawd tseem mus teb lawm es nkawd tsis tau los xwb. Mas lub sij hawm uas tus leej txiv thiab tus ntxhais nkawd mus teb ces mus txog puag tom teb lauj. Ces tus tub, tus leej txiv thiab tus ntxhais ntawd mus saib nplej ces lub caij ntawd kuj yog lub caij uas nplej tab tom siav siav tas zog daj vog zaws xwb. Ces tus leej ntxhais thiab tus leej txiv nkawd mus saib nplej tag los, ces ib yim Hmoob nyob rau ntawm uas tus ntxhais ntawd lawv thaj teb ntawd kuj nyob rau pem ncauj ke no, ces tseem muaj muaj ib txhia niag pob kws taug kev lauj. Ces tus leej txiv ntawd thiab tus ntxhais nkawd mus ces thaum nkawd mus ces nkawd kuj tsis ntais thiab, ces thaum nkawd los ces nkawd tseem ntais ob peb lub niag pob kws nyob ntawm ntug kev ntawd xwb. Ces nkawd los dhau plaws pem toj no xwb ces ua cas tseem pom tus tswv uas yog thaj teb ntawd nws tuaj lauj. Ces nkawd kuj tseem tsis nco qab hais tias nkawd ntais tus tswv ntawd ob peb lub pob kws coj los noj xwb. Ces nkawd kuj tseem tsis qhia thiab ces nkawd kuj los lawm. Ces thaum no ces tus tswv ntawd thiaj tau mus txog mus saib ua cas neeg ho muab nws cov pob kws raws kev ntawd ntais ua lwj ua liam tag nrho lawm, ces ua rau nws npau taws heev lauj. Ces nws thiaj tias, Ub, tej zaum yeej yog yim Hmoob no xwb ntag. Ua cas yuav noj luag tej pob kws yeej tsis hais luag tej li, twb ntsib kiag los yeej tsis kam hais li. Li no mas yeej yog tub sab lawm xwb lauj. Nws tseem nroo nroo thiab npau taws tas zog li no. Ces lub sij hawm ntawd ces tus leej txiv thiab tus ntxhais nkawd kuj los tsev lawm. Ces ib chim zoj ces tus txiv hlob ntawd kuj tseem los thiab. Ces thaum nws los txog ces nws kuj los nroo nroo rau nws tus poj niam tas zog. Ces nws tsis tias tsum thiab ho nws tseem mus rau pem ib yim Hmoob. Ces txawm muaj ib yim pov thawj uas nws nyuam qhuav los tshiab tshiab nyob los tsis tau ntev xwb, ces nws tseem mus nyob rau pem tseem mus nrog nws pov thawj ntawd tham tias, Ub, kwv tij, koj los no kuv hnov tias nej cov pov thawj no mas txawj txawj tso dab tas zog no li no. Kuv xav kom koj tso dab mus tom lawv ib tug neeg no koj puas kam? Ces tus pov thawj ntawd thiaj tau hais rau tus kwv tij ntawd hais tias, Ub, kwv tij, ua li no kuv mas yeej txawj kawg tab sis seb nej lub zos no puas muaj neeg txawj mas, cas ib pliag lawv ho ntes tau kuv, thaum ntawd kuv yuav hais tias koj yog tus ntiav kuv ua no lauj. Ces thaum no ua rau tus tswv ntawd thiaj tau hais tias, Koj tsis txhob txhawj, hauv peb lub zej lub zos no yeej tsis muaj ib tug Hmoob nyob qhov twg yuav keej thiab yuav txawj daws koj tej khawv koob koj tso no mus xwb. Vim ib niam txiv Hmoob nyob puag tim ntug zos tid, hnub no kuv mus nram teb ces tseem muab kuv cov pob kws ntais, twb los ntsib kiag kuv los ua cas nws twb tsis kam qhia rau kuv thiab, ua rau kuv npau taws heev. Kuv tej me nyuam los kuj coob coob thiab, kuv twb yuav mus ntais rau noj los ua cas mus txog lawv tseem muab ntais tag lawm thiab. Ua rau kuv chim siab thiab kuv khwv khwv ib xyoos li no tsis tau noj li. Es kuv xav koj tso dab mus tom kom nws tuag kiag, es seb puas zoo kuv siab. Tus txiv neej no nws kuj tseem khwv lub cim phem li no rau tus pov thawj lauj. Ces tus pov thawj thiaj tias, Ub, yog kuv tias kuv ua cov khawv koob no mas me nqi me ntsis siab na, seb koj ho tuaj puas tau. Ces thaum no ua rau tus txiv neej Hmoob no thiaj tau hais tias, Ub, siab npaum cas los yeej tuaj tau kawg ntag. Ua li no koj hais kiag seb koj ho yuav pes tsawg. Ces tus pov thawj no thiaj tau hais kiag rau tus txiv neej Hmoob no hais tias, Kuv yuav li ib choj nyiaj ntag. Yog tias koj them tau no ces kuv mam li ua. Ces lub sij hawm ntawd ces tus txiv neej Hmoob no thiaj tau hais kiag rau tus pov thawj hais tias, Ub, li ntawd xwb mas yeej tau kawg, koj kav tsij ua mus hmo no ntag na. Es tag kis yog hais tias muaj leej li koj hais thiab yog tuag tiag lawm, kuv mam nqa nyiaj tuaj rau koj ntag. Ces thaum ntawd ces tus leej txiv neej Hmoob ntawd thiaj tau rov qab los mus tsev lawm. Ces tus pov thawj tseem nkag loo rau tom txaj lauj, pais txheev tsuj tsuav nws cov khawv koob tag nrho, ces nws kuj tseem tso kiag ib tug nyuj ciab tuaj mus ntag lauj. Ces thaum no ces ua rau tus ntxhais thiab tus leej txiv nyuam qhuav los txog ntua rau hauv tsev xwb, ces tus leej txiv tseem hu rau Tub Yooj Yim hais tias, Ub, me tub, koj tuaj los sav? Ces thaum no ces Tub Yooj Yim thiaj tias, Ub, txiv ntxawm, twb yog kuv dhau kev xwb, tab sis xyov ua cas lub niag ntuj no los los nag tas zog ces ua rau kuv ntub ntub no no tas zog, kuv tsis pom qab mus tom hauv ntej, kuv thiaj thov los neb tsev no so xwb. Ces tus txiv ntxawm ntawd thiaj tias, Ub, me tub, so los tau kawg. Peb tsev Hmoob no, peb tsev neeg no los kuj tsis coob thiab, muaj peb peb leeg no xwb os. Ces nyuam qhuav los zaum zoj xwb ces tus ntxhais kuj tseem mus da dej, nyuam qhuav mus da dej tag nrho los xwb. Ces ua cas tus ntxhais tseem los ua hmo tej noj ntag, tab sis tseem ua hmo xwb ces ua cas tus ntxhais tseem hnov mob mob tus ntxhais lub plab tas zog lauj. Ces tus ntxhais kuj tseem nroo rau tus leej txiv thiab tus leej niam tias, Ab, niam thiab txiv, ua cas mob mob kuv lub hauv siab thiab mob mob kuv lub plab tas zog, xyov yog li cas li lawm. Ces ua rau tus ntxhais ces ntsej muag ces daj rhuv lawm xwb lauj, des ncauj ces dawb tag li lauj. Ces thaum no tus leej txiv thiab tus leej niam ces yeej ua ntsej muag tuag tag li, tsuas yog nyob ntawd ces hu tas zog tias me ntxhais mob qhov twg xwb. Ces tus ntxhais ntawd ces yeej taw zoj hais tias, Ub, niam los mob nram no, taw zoj hais tias, Ub, mob pem no tuaj lawm thiab. Hais tas zog li ntawd rau tus leej niam thiab tus leej txiv xwb. Ces Tub Yooj Yim os thiaj tau sawv tsees los mus saib kiag tus ntxhais, ces thiaj los saib kiag tej niag tes tej cas txawv txawv tas zog lauj. Ces thaum no ces Tub Yooj Yim yeej paub kiag tias muaj neeg phem tso dab tuaj lawm xwb ntag. Ces Tub Yooj Yim thiaj tau hais tias, Ub, tus niam ntxawm, ua li no nej puas muaj hauv nej zej zog no puas muaj leej twg uas yog cov ntxhais uas tseem coj khaub ncaws no? Yog tias muaj no ces nej mus seb nws puas coj khaub ncaws nqa cov ntawd los kuv yuav ua me ntsis hauj lwm ntag. Ces thaum ntawd ces kuj tom thawj ib tug txiv hlob nyob rau nram qab zog, nws kuj muaj ib tug ntxhais muaj hnub nyoog li 15 lub xyoo. Ces nws tab tom coj khaub ncaws thiab ces tseem mus nqa kiag cov coj khaub ncaws tshiab tshiab ntawd los ntag, tseem coj los muab kiag rau Tub Yooj Yim lauj. Ces Tub Yooj Yim thiaj li tau muab kiag cov ntshav ntawd coj mus pleev tsuag tsuag, mob qhov twg ces coj mus pleev kiag qhov ntawd, mob kiag qhov twg coj mus pleev kiag qhov ntawd. Tib pliag zoj xwb ua cas tseem ntaug zog thiab. Ces Tub Yooj Yim mam li txeev kiag ib zaj khawv koob uas rho tus nyuj ciab ntawd tawm ntag. Ces Tub Yooj Yim thiaj tau rho kiag laiv kiag tib tug nyuj ciab. Ces Tub Yooj Yim thiaj txheev kiag ib zaj khawv koob ua tus nyuj ciab ntawd tuag kiag. Ces thaum no ces Tub Yooj Yim thiaj tias, Ub, txiv ntxawm lauj, neb tus ntxhais no mas yog muaj neeg phem tso dab tuaj, tso dab nyuj ciab tuaj tom neb tus ntxhais no xwb. Mas no hauv nej zos no nej puas paub puas muaj leej twg txawj tso cov khoom no tuaj ntag? Ces ua rau tus txiv ntxawm ntawd kuj tau teb rau Tub Yooj Yim hais tias, Ub, me tub, hauv peb zos no mas yeej tsis pom leej twg uas yuav txawj tso cov no li. Tau ob peb lub hlis los no ces txawm muaj ib tug ib khub niam txiv pov thawj nws kuj tau khiav nyob puag nraum lub zos puag nraud los nrog rau peb nyob rau peb lub zos no xwb. Tab sis tsis paub hais tias khub niam txiv pov thawj ntawd nws ho puas txawj xwb. Ces thaum no ces Tub Yooj Yim thiaj tias, Ub, yog li ntawd mas tej zaum yog lawm thiab. Tab sis peb tsis muaj pov thawj thiab peb tsis paub, peb tsis mus liam xwb mas ntshe yuav tsis tau. Ua li no kuv mam li muab qhov khoom no ua kom seb yog leej twg ua kom nws rov qab tuaj nqa ntag. Ces Tub Yooj Yim thiaj li tau rauv taws tas zog, tseem muab kiag tus nyuj ciab ntawd txheev tsuag tsuag ib zaj khawv koob tag nrho, muab rau kiag hauv lub lauj kaub fwj ntag. Ces tso plhuav saum lub kos xwb ces rauv taws ntws rau ces lub lauj kaub fwj ces yeej ncho pa lug xwb lauj, npau ntu nram xwb. Ces nyob rau tim tus tsev Hmoob pov thawj tid, tus khub niam txiv pov thawj tid ces tus txiv ces taws fws lug xwb ntag, ib ce fws tag ces ib ce fws tuaj xwb. Ces thaum no ua rau tus txiv pov thawj ntawd mas ua pa nyuab tas zog li. Ces tus pov thawj ntawd thiaj li tau sawv kev kiag tim tuaj mus rau puag tim lub tsev uas tus pov thawj ntawd tso dab tuaj ntag. Ces thaum no ces Tub Yooj Yim yeej hais kiag rau khub niam txiv los yog tus txiv ntxawm ntawd tias, Ub, txiv ntxawm na, yog hais tias ib pliag zoj no yog tias pom leej twg tuaj no ces yeej yuav tsum yog tus ntawd yog tus tso tuaj lawm xwb ntag. Hais kiag li ntawd rau tus txiv ntxawm ntawd xwb. Ces tus txiv ntxawm ntawd thiaj tias, Ub, tej zaum yog thiab. Ces lawv tseem nyob tib pliag zoj xwb ua cas tus yawm pov thawj ntawd tseem hnoos quj qhem tuaj ntag lauj, tuaj tib tug txog siav qhi. Ces txawm tuaj khob khob qhov rooj tias, Ab, nej puas nyob tsev lawm? Zoo nkaus kuv nqhis nqhis luam yeeb tas zog li, thov nej tus twm taws hlawv luam yeeb lauj. Ces Tub Yooj Yim thiab kuv tus txiv ntxawm ntawd thiaj li tau qhib plho qhov rooj ntag. Ces tus yawm pov thawj ntawd thiaj tau nkag plho los tsev. Ces nws yeej tsis mus saib tus neeg mob li ntag, nws tsuas yog los qhib kiag lub qhov rooj, ces nws kuj tau los zaum kiag ntawm lub ntug cub ntawd. Ces nws thiaj los muab taws hlib rau ub rau no lauj. Tab sis nws tsis kam tsaws lub fwj dej li thiab. Ces thaum no ces Tub Yooj Yim thiaj tias, Ub, ua cas koj tias koj hlawv luam yeeb xwb ua cas koj ho los muab peb laj kaub fwj thiab taws thau li koj? Ces thaum no ces tub Yooj Yim thiaj tias, Nej kav tsij muab tus pov thawj no ntes khi tso, muaj dab tsi peb mam tham. Ces thaum no ua rau tus txiv pov thawj ntawd, lawv thiaj muab tau tus pov thawj ntawd ntes khi kiag. Ces lawv thiaj tau hais rau tus pov thawj ntawd tias, Puas yog koj tso dab tuaj tom lawv tus ntxhais no? Ces tus pov thawj ntawd ces yeej tsis lees li ntag lauj. Ces tub Yooj Yim thiaj tau hais rau tus pov thawj ntawd tias, Koj tsis lees los tau kawg, tab sis koj tos thaum twg cov dej no kub uas npau, cov dej no laus tag ces koj yeej kawg tuag xwb ntag. Thaum no ua rau tus pov thawj ces yeej txog siav qhi thiab ua pa tsis tshua tau lawm. Ces txog thaum kawg ces tus pov thawj no thiaj tau lees hais tias, Yog lawm, uas kuv kuj tau tso dab tuaj tom nej tus ntxhais no ntag. Twb vim yog muaj ib ci Hmoob nyob rau pob tim ntug zos tid nws tau ntiav kuv hais tias kom kuv tso dab tom nej tus ntxhais no ntag, vim nej tus ntxhais no mus nram teb nws tau ntais tus ci Hmoob tid cov pob kws, es nws chim chim siab nws thiaj tau hais ntiav kuv kom kuv tso dab tuaj tom nws tus ntxhais no ntag. Ces thaum no ua rau tus txiv ntxawm ntawd los kuj tsis pom qab ua li cas thiab. Ces lawv thiaj tias, Ub, ua cas koj siav yuav mus phem tag npaum li koj? Ua li no koj sim mus hu tus yim Hmoob uas yog nws ntiav koj tuaj rau nrog peb sib tham soj. Ces tub Yooj Yim thiaj tau hais li ntawd ces tus txiv pov thawj no thiaj tau mus hu tus txiv Hmoob uas yog tus txiv neej Hmoob uas ntiav tus pov thawj no tso dab tuaj. Ces lawv tseem tuaj sib tham lauj. Ces thaum no ces tus txiv neej Hmoob ntawd thiaj tau muab ib khob nyiaj coj los kho rau tus ntxhais ntawd thiab. Ces thaum no ces tus ntxhais ntawd los kuj zoo lawm thiab. Ces thaum no ces tus txiv ntxawm ntawd thiaj li tau hais rau tus txiv Hmoob ntawd tias, Ub, thov txim thiab, twb yog wb los los wb yeej ntsib koj thiab tab sis wb tsis tau hais rau koj, wb tsuas yog ntais peb lub pob kws xwb, es tus ntais ntau ntau ua ntej mas peb tsis paub xyov yog leej twg ntais thiab. Ces thaum no ces ua rau tus txiv neej Hmoob ntawd los kuj hais tias, Thov txim thiab qhov uas kuv ho tau tso dab tuaj tom koj tus ntxhais no. Ces ua rau tus txiv ntxawm ntawd tias, Tsis ua cas, yog tias tsis muaj tus tub no ces tej zaum wb tus ntxhais yeej kawg tuag lawm. Tab sis vim nws muaj tus tub no los nyob nrog wb, los so hauv wb no nws thiaj tau pab cawm tau wb tus ntxhais lawm xwb. Ces lawv kuj tseem muab rooj plaub no sib tham tag li no ces lawv kuj tseem rov qab nyias mus nyias vaj nyias tsev tag lawm. Ces tub Yooj Yim thiaj li tau hais rau tus txiv ntxawm no tias, Ub, txiv ntxawm, kuv twb los nrog nej nyob tau ib hnub hauv no lawm thiab, es kuv maj xub ke thiab ces kuv yuav rov qab mus rau pob nraum kuv lub zos, tsam kuv tej niam txiv pej xeem sawv daws lawv tos tos kuv lawm, vim kuv tuaj tau ntau hnub ntau hmo lawm thiab. Ces thaum no ces tus txiv ntxawm ntawd thiaj tau teb rau tub Yooj Yim hais tias, Me tub, ua li ntawd no tsis tau noog koj npe, koj npe hu li cas? Ces tub Yooj Yim thiaj tau qhia rau tus txiv ntxawm no hais tias, Kuv lub npe hu ua Tub Yooj Yim no. Ces thaum no ua rau Tub Yooj Yim lub npe ces kuj nrov lawm zuj zus xwb lauj. Ces Tub Yooj Yim thiaj tau sawv kev ntawd los mus. Ces tus txiv ntxawm no tus ntxhais nws yeej tua tau ib tug qaib thiab ntim tau ib pob mov ntim uas Tub Yooj Yim su tuaj los mus. Ces Tub Yooj Yim os thiaj taug taug kev los mus, los txog ntua pob nraum roob pog nraum no deb tas zog lawm, mas kuj yog tsis muaj hav zoov li, kuj yog tej roob nqeeb tej ces tiaj tiaj lawm xwb. Tab sis peb lub roob peb lub hav ces roob ces tus yees lawm xwb lauj. Ntsia qhov no rau pob tid ces yeej ntsia tsis paub kawg li, tsuas pom hais tias ploj loog ploj loog rau pob sab nraum roob lawm xwb. Ces Tub Yooj Yim los los ua cas los los ib hnub ces tsaus ntuj ntais, ces Tub Yooj Yim txawm los txog ntua rau ntawm lawv lub tsev teb qub qub tas zog, ntxim hais tias lawv twb tuaj tau ua teb tau ob peb xyoos lawm es tej nqeeb tej ces twb pib lwb lwb tas zog lawm. Ho tej niag nruab tej hauv ces ntsaum kab rws ces twb muab xwv xwv av thiab, tej nruab tej ces yeej po po tas zog lawm. Ces Tub Yooj Yim los los txog ntawd ces kuj tsaus ntuj thiab. Ces Tub Yooj Yim thiaj tau los rauv taws thiab los so ntawm Hmoob lub niag tsev ntawd ntag. Ces Tub Yooj Yim los los nyob ntawd lam los so ntawd pw ib hmos, ces kaj ntug tag kis xwb ces Tub Yooj Yim thiaj tau rov qab sawv kev los mus lawm. Ces thaum Tub Yooj Yim los mus txog ntua rau pob tom yuav luag txog Tub Yooj Yim lawv lub zos, dhau kiag lub zos no ces txog ntua Tub Yooj Yim lawv lub zos lawm ntag. Ces lub zos nyob rau ntawm Tub Yooj Yim lawv lub ncauj zos ncauj kev no mas yog tib txhia nplog pov thawj nkaus nkaus xwb, mas yeej yog tib txhia daum uas txawj txawj khawv koob thiab txawj txawj tso dab, txawj txawj tso nyuj ciab npam fam xwb ntag. Ces Tub Yooj Yim los txog ntawd ces txawm muaj ib tug nyuam tub nplog, nws kuj yog ib tug nplog uas khav theeb thiab, yeej pom peb cov nyuam Hmoob ces nws yeej ntxub ntxub thiab yeej thab thab plaub tas zog li. Ces Tub Yooj Yim los txog ntawd ces nws kuj tseem yaum nws ob tug phooj ywg tuaj thiab. Ces lawv tseem los tuaj muab Tub Yooj Yim thab plaub los yog tias tuaj muab Tub Yooj Yim tav kev ntaus ntag. Ces lawv tseem tuaj txog ntawd ces lawv kuj tseem tuaj hais tias, Ub, me nyuam miaub, koj mus dab tsi los? Ua cas koj ib leeg xwb? Es ua li no koj tuaj mus dab tsi thiab koj los dab tsi no? Ces Tub Yooj Yim thiaj tau teb tias, Ub, kuv mus yog ib tug neeg dhau kev xwb es kuv los mus pob nraum peb lub zos pob nraud xwb. Ces thaum no ces ua rau tus tub nplog ntawd thiaj tau hais tias, Ub, yog hais tias koj yuav mus rau pog nraum nej lub zos nraud no mas, tsis koj muaj nyiaj, yog muaj nyiaj no ces muab me ntsis nyiaj rau peb. Ces thaum no ces Tub Yooj Yim tias, Kuv yog ib tug neeg dhau kev xwb es kuv nyiaj kuv tsis nqa nrog kuv. Ces thaum no ces thaum hais tag li no xwb ces tus txiv tub pov thawj ntawd thiaj tau hais tias, Yog hais tias koj tsis muab nyiaj rau peb, ces tej zaum peb yuav tsis pub koj hla dhau peb lub zos no ntag. Ces thaum no ces Tub Yooj Yim thiaj tias, Ub, cov kwv tij, kuv tsis tau muaj coj muaj chim nrog koj, es thov nej thiab es zam txoj kev dav rau kuv mus rau tom kuv lub zej lub zos thiab. Ces tus tub nplog ntawd yeej ua heev hlo hais tias, Yog hais tias koj xav mus tiag no koj hla kom dhau kuv, ces kuv mam li pub koj mus ntag. Ces thaum no ua rau Tub Yooj Yim yeej tsis xav li cas li. Ces Tub Yooj Yim thiaj tias, Ub, kwv tij, yog hais tias kuv tseem nrog koj sib ntaus thiab, ces ua rau peb ces yeej hais muaj yeeb ncuab loj zuj zus tuaj xwb, es kuv xav hais tias kuv hais zoo zoo xwb es nej cia li zam kev kuv mus xwb. Ces thaum no ces tus tub pov thawj ntawd yeej tsis zeem li ntag. Yeej hais tias, Koj tus nyuam Hmoob ntawm koj, tej zaum koj mus ncig ntuj los li no mas koj yog ib tug neeg tsis yog dog dig kiag ntag. Xav sim nrog koj, vim kuv nyob ntawm no los ntev lawm, txhua txhua tus Hmoob tuaj ces yeej raug kuv muab tsuj tag xwb. Ces Tub Yooj Yim thiaj tias, Ub, yog tias hais cas los nej tsis yuav li ces sim los kuj sim xwb. Ces Tub Yooj Yim thiaj li tau nrog tus tub pov thawj ntawd sib ntaus lauj. Mas tus tub pov thawj ntawd ob peb tug phooj ywg ces lawv yeej ntsia tus tub pov thawj ntawd ntaus xwb ntag. Ces Tub Yooj Yim thiab tus tub pov thawj ntawd kuj tseem sib ntaus tib pliag zoj xwb, ua rau tus tub pov thawj ntawd kuj sab heev kawg thiab. Ces tus tub pov thawj ntawd thiaj tias, Ub, koj tus nyuam Hmoob ntawm koj kuj tsis yog dog dig thiab yom. Thaum no mas nkawd yeej ntaus tes taw xwb, tsis yog siv dag zog, yeej tsuas yog siv dag zog xwb, nws tsis tau siv txuj los yog siv khawv koob dab tsi li. Ces ua rau tus pov thawj ntawd sab, ces tus pov thawj ntawd tseem siv nws tej khawv koob ntag lauj, tso nyuj ciab tuaj nrau ntag. Ces thaum no ces ua rau tus pov thawj ntawd thiaj tau thau loo ib tug nyuj ciab nyob rau hauv nws lub hnab ris los, txheev tsuag tsuag khawv koob tso plhuav tuaj, ua cas nrov phooj rau ntawm Tub Yooj Yim hauv siab xwb, ua rau Tub Yooj Yim lub hauv siab mas mob kub lug. Ces Tub Yooj Yim thiaj tau khoov ntshis ua cas sov so ntawm qhov ncwg xwb, saib kiag ua cas ntshav lawm ntag. Ces Tub Yooj Yim thiaj tau txheev kiag zaj khawv koob tso kiag nws lub nrig lub xeeb, tib nrig ua rau tus nyuj ciab ntawd tawg nrov phooj xwb ntag. Ces thaum no ces Tub Yooj Yim thiaj li tau txheev tsuag tsuag ib zaj khawv koob tso plhuav ib tug nyuj tooj nyob rau Tub Yooj Yim lub hnab Tub Yooj Yim ev ntag, tso plhuav mus nrov phooj tus tub pov thawj ntawd, ua rau tus tub pov thawj tod ntxeev kiag ob ntxees nram qab, ua cas khoov na has ua cas ntshav kuj nrog tawv to xwb thiab. Ces thaum no ua rau tus tub pov thawj ntawd los kuj sab kawg nkaus li thiab. Ces ua rau tus tub pov thawj ntawd kuj sawv sawv los sawv kuj tsis tshua tau thiab. Ces tus tub pov thawj ntawd thiaj li tau hais rau Tub Yooj Yim hais tias, Ub, kwv tij, koj tsis yog dog dig kiag ntag. Lwm thib tej zaum wb tsis tau, wb yuav tsum sib ntsib lwm thib xwb mas thiaj tag, wb ces yuav tsis tau tag li no ntag. Nws tseem hais li no rau Tub Yooj Yim thiab. Ces tus tub pov thawj ntawd ob peb tug phooj ywg thiaj los muab tus tub pov thawj no coj mus rau pem lub tsev lawm. Ces Tub Yooj Yim thiaj li tau muab xub ke ntawd los mus rau pog tom Tub Yooj Yim lawv lub zos. Mas Tub Yooj Yim lawv los txog ntua pog tom Tub Yooj Yim lawv lub zos xwb. Ces txoj hmoo tsis muaj lauj, ces Tub Yooj Yim los txog ntua rau lub zej lub zos xwb. Ces ua cas txawm pom ib pab Suav liab, lawv tab tom tuaj txog ntua rau hauv Tub Yooj Yim lawv lub zos tshiab no thiab. Mas tus thawj Suav liab ntawd mas nws lub npe hu ua Yawg Moj Tuam no ntag. Mas tus Yawg Moj Tuam ntawd yog ib tug neeg uas loj siab ntshua, tes taw ntug ntoob ntag. Ces nws kuj coj tau ib pab tub rog muaj li ntawm 100 leej. Ces tus Yawg Moj Tuam ntawd yog ib tug huam nab los yog ib tug thawj coj uas coj pab pawg tub rog ntawd tuaj mus sau se ncig cov zos Hmoob ncig rau ub rau no ntag. Ces tseem tuaj muab Tub Yooj Yim lawv cov pej xeem sawv sau se ntag, tuaj muab khuj nyiaj khuj txiaj, tej tug tsis muaj nyiaj ces coj tej tug ntxhais, tej yim Hmoob uas muaj ntxhais ces muab coj thiab, tsis muaj ntxhais ces muaj qaib muaj npua ces yeej muab coj tag nrho. Ces thaum no Tub Yooj Yim los txog ntua, ces tab tom muaj ib tug ntxhais zoo nkauj heev thiab. Ces tus thawj coj uas yog Yawg Moj Tuam no thiaj tau hais tias, Nej cov tub txib ntawm nej ntes tus ntxhais zoo nkauj ntawd, yog tsis muaj nyiaj, ntes tus ntxhais zoo nkauj ntawd coj mus ua peb poj niam xwb ntag. Thaum no ces Tub Yooj Yim thiaj tau los hais tias, Ub, tus thawj coj los yog tus phooj ywg, ua cas nej tuaj sau se nej tsis sau zoo xwb, es nej yuav tuaj muab peb tej niam txiv pej xeem sawv daws ntes li no thiab, muab tej qaib tej npua no coj mus tag li no, peb niam txiv pej xeem sawv daws yuav nyob zoo li cas? Ces Yawg Moj Tuam no thiaj tias, Koj tus me nyuam tub ntawm koj, koj yog leej twg ua cas koj tseem muaj cuab kav los cheem kuv thiab? Ces thaum no ces Tub Yooj Yim thiaj tau hais tias, Kuv yog ib tug neeg nyob rau hauv lub zej lub zos no xwb, ua cas nej cov Suav liab ntawm nej lub siab yuav mus phem tag npaum li nej, tuaj sau se yuav tuaj muab peb tej poj niam tub se li no txhom cab coj mus ua dab tsi li no? Nej puas paub hais tias peb los kuj yog neeg ib yam li nej thiab, ua cas nej yuav lub siab yuav mus phem tag npaum li nej thiab? Ces thaum no ua rau tus thawj coj Yawg Moj Tuam ntawd yeej tsis zoo siab hlo lauj, tseem hais tias, txhib kiag nws ob peb tug tub rog hais tias, Nej cov tub txib ntawm nej, ntes tus me nyuam tub hluas no los kuv sim ntaj soj. Thaum no ua rau Tub Yooj Yim ces yeej npau taws heev ntag. Ces tus thawj Moj Tuam ntawd thiaj tau txib kiag ob tug tub txib los txog ntua, ces Tub Yooj Yim thau lo ntaj lauj, nrog kiag ob tug tub txib ntawd sib ntaus tib pliag zoj xwb, xav ua ob tug tub rog los yog ob tug tub rog me ntawd coj dab tej ces yeej tu nrho xwb. Ces thaum no ua rau tus Yawg Moj Tuam ntawd kuj rau luag nrov haj hais tias, Koj tus me nyuam tub ntawd koj yeej tsis yog dog dig kiag ntag yom. Tos khua koj ho muaj lub peev xwm los cheem kuv thiab los koj yeej tsis yog dog dig tiag. Tab sis kuv yuav tsum zam kev zaum no rau koj. Lwm thib tuaj yog hais tias nej lub zos no tseem tsis muaj nyiaj them thiab, ces nej tsis txhob tu siab rau kuv ntag ne. Ces thaum no ces tus Yawg Moj Tuam ntawd thiaj tau rov qab tso lawv tej txiaj, lawv tej tsiaj txhu los thiab tso tej ntxhais zom zaws los. Ces tus Yawg Moj Tuam no thiaj tau rov qab mus rau lawv lub teb lub chaw lawm. Ces thaum no ua rau tus tswv zos nyob rau hauv Tub Yooj Yim lawv lub zos thiaj tau hais kiag rau Tub Yooj Yim tias, Ub, me tub, koj los ncav sij hawm kawg. Yog hais tias koj tsis los thiab ces ntshe peb lub zej lub zos no ntshe twb yuav puas ntsoog raug hlawv kub hnyiab tag lawm. Ces thaum no ces tub Yooj Yim thiaj tias, Ub, thov txim thiab tswv zos uas kuv muaj hauj lwm ntau thiab, es kuv mus ces thiaj ntev ntev thiaj tsis tau los ntag, es thov nej zam lub txim rau kuv thiab. Ces thaum no ces tus tswv zos thiaj tias, Me tub, tsis ua cas, ntawm no yeej yog koj lub luag hauj lwm lawm, es koj muaj qab muaj num dab tsi los koj kav tsij yeej meem ua thiab. Yog tias ua tsis thee li cas los ho kuj qhia rau peb thiab peb mam li tuaj pab koj. Ces tub Yooj Yim thiaj tau hais rau tus tswv zos hais tias, Ub, ntawm kuv mas kuj tsis muaj qab tsis muaj num dab tsi thiab, tab sis kuv xav hais rau peb cov niam txiv pej xeem sawv daws no uas yog cov tub hluas thiab cov txiv tsev tej, nej yuav tsum tau tuaj rau ntawm kuv es kuv yuav qhia me ntsis txuj ci los yog tias qhia me ntsis tes taw rau nej, kom lwm hnub Suav liab ho rov qab tuaj los peb ho paub tiv thaiv peb tus kheej thiab, es thiaj tsis tau raug lwm haiv neeg muab peb haiv Hmoob no caij tsuj zoo li tej qaib thiab tej npua thiab tej dev tej tsiaj tej xwb. Es ua rau kuv pom ces kuv ntsia tsis taus li. Ces thaum no ces tus tswv zos thiaj tau hu tag nrho nws cov pej xeem sawv daws tuaj sib tham thiab tuaj tov loo hais tias seb lawv ho puas yeem yuav tuaj mus, es tub Yooj Yim yuav qhia tes taw rau kom lawv ho sib pab tiv thaiv tau lawv lub zej lub zos no ntag. Ces tej niam txiv tej los lawv yeej pom zoo sawv daws thiab. Ces lawv tseem niaj hnub tuaj ces tub Yooj Yim kuj niaj hnub qhia tes taw rau tej niam txiv pej xeem sawv daws. Ces ua rau tej niam txiv pej xeem sawv daws mas lawv yeej kuj keej me ntsis lawm thiab. Yog hais tias tiv thaiv yus tus kheej xwb ces yeej tiv thaiv tau kawg. Ces tub Yooj Yim yeej qhia tes taw li ntawd los tau tsis ntev kiag tom qab no xwb, ces ua cas muaj ib hmos lub ntuj kuj los nag xuj xuas ho xob ces nroo laim pes tsias xwb. Ces txawm hnov ib lub suab ntaus nruas puag tim roob tuaj ntag. Ces thaum no ces tub Yooj Yim thiaj tau poob siab nthav hais tias ib cam yog yawg Moj Tuam lawv rov qab tuaj sau se thiab tuaj tsim kev kub ntxhov rau hauv lawv lub zej lub zos lauj. Ces tub Yooj Yim thiaj li tau sawv kev mus mloog thiab sawv kev mus ntsuam xyuas seb puas yog Moj Tuam lawv tuaj ntag. Ces thaum tub Yooj Yim mus txog ntua puag tim roob tim no ntsia xwb ua cas yawg Moj Tuam lawv ces coj tub rog ces coob tsis coob lauj. Muaj li ntawd 200 tus tub rog, nqa chij ces yeej liab vog tuaj, nqa hmuv tej ces ntse tsis ntse lauj, coob tsis coob, tuaj tsheej phiaj xwb. Tej kev tej ces yeej tej kab khaus vos tuaj xwb ntag. Ces thaum no ua rau tub Yooj Yim ces yeej poob siab nthav hais tias, Ub, zaum no ces ntshe peb lub zos no ces ntshe kawg yuav puas ntsoog tag xwb. Ces tub Yooj Yim os thiaj tau rov qab loo los mus txog ntua rau hauv lawv lub zej lub zos no. Ces tub Yooj Yim thiaj li tau hais kiag rau tej niam txiv pej xeem sawv daws hais tias, Zaum no yawg Muaj Tuam los yog tawg tub rog Suav liab, lawv rov qab tuaj sau se thiab tuaj caij tsuj peb lub zos lawm. Ua li no seb nej cov pej xeem sawv daws nej ho xav li cas? Kuv xav hais tias peb yuav tsum tau khiav ntawm thaj chaw no vim lawv coob tshaj peb lawm, ntshe peb yuav ntaus rog tsis yeej nrog yawg Muaj Tuam lawv ntag. Ces thaum no ua rau tus tswv zos tsis pom qab yuav ua zaj twg li. Ces tus tswv zos thiaj hais tias ua li ntawd los tau kawg. Ces lawv thiaj tau khiav mus nkaum rau qab roob qab hav lawm lauj. Ces tau ob hnub kiag xwb ces yawg Muaj Tuam lawv thiaj tau tuaj txog ntua rau hauv tub Yooj Yim lawv lub zos. Ces ua cas tub Yooj Yim lawv ces twb khiav mus tag lawm. Tuaj txog ces tshuav tej qaib npua tej ces yeej khiav nplawg ntiav ntawm tej lawm xwb. Ces thaum no ua yawg Muaj Tuam ces yeej npau taws heev li thiab. Ces yawg Muaj Tuam lawv thiaj tau sau ib tsab ntawv tseg rau ntawm hauv lawv lub zej lub zos hais tias, kuv mus tsev lawm, kuv mus li peb lub xyoos tom ntej no kuv rov qab tuaj nrog koj ntaus rog na tus niag me nyuam kas yaus. Txawm hais li ntawd kiag ces tus yawg Moj Tuam no thiaj tau txhib lawv cov tub rog, lawv thiaj tau rov qab mus. Ces Tub Yooj Yim thiaj tau los twm tsab ntawv no tag nrho, ces Tub Yooj Yim thiaj li tau nyuaj siab heev lauj. Ces Tub Yooj Yim thiaj tau los sab laj rau tus tswv zos thiab lawv tej pej xeem sawv daws. Ces lawv thiaj li tau mus sau tub rog kom coob tsis coob, lawv yuav tuaj nyob ua ke es Tub Yooj Yim yuav qhia tes taw rau lawv. Peb lub xyoo tom ntej no ces lawv yuav mus ntaus tsov ntaus rog nrog yawg Moj Tuam lawv ntag lauj. Es noj qab nyob zoo thiab kuv ib tsoom mloog los yog tsoom saib nej txhua leej txhua tus. Nyob li Tub Yooj Yim ntu plaub ntawm no ces kuv tsuas muab tham los txob tseg li no, es peb mam li npaj siab mloog Tub Yooj Yim phaj tsib los tom ntej no, seb Tub Yooj Yim mus sau tub rog ho puas tau coj los nrog Tub Yooj Yim lawv mus ntaus tsov ntaus rog nrog yawg Moj Tuam lawv, seb yuav lom zem thiab zoo mloog npaum li cas. Nyob li Tub Yooj Yim ntu tsib tom ntej no yog ib ntu uas lom zem thiab zoo mloog kawg nkaus li. Kuv ib tsoom mloog thiab tsoom saib nej tsis txhob hnov qab nias like thiab nias tiv tas rau kuv, txhawm rau kuv tso zaj tshiab tom ntej no nej thiaj li tau pom. Es mas nyob zoo nej sawv daws, mam sib ntsib dua nyob rau Tub Yooj Yim phaj tsib tom ntej no.